Horas madihita salut na salom. Adorang sota mulai parminggota di bagasan madugoton. Tamado hita martangyang di bagasan rohat tabi. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhut na ruas ni hurian itu hatta. Naing masuk mahita tu minggu pasapuluh siahon dung Trinitatis. Do topik minggu debata na manotong. Tadok madebata manotong na margugui honahu. Tapasaha manguluta, taparadi madirita, tapuji magwarna, maredde mahita, sianedde nomor 550 sia ayat sada 1-2 debata na sokal. Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di parbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Kristus Yesus do naung gabi hapistaran sian debata tu hita, gabi hati goran dohot habadiaun dohot haluaun. Haleluya. Martangyang mahita. Ali Tuhan debata parguguna suhatu dosan. Sa lehon madihami haporsyaon na mangulu. Asa tongtong hami porsya di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Topa marohana iyas di bagasan hami. Jalapay baru rohanami jala pasitong. Say pahot mahaporsyaon nami. Asa hot jala sonang rohanami marningot naung sesa dosa nami. Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Patik ni debata di minggu pasapuluh siahon dong Trinitatis sadarion. Ima patik parjolo dohot lapatanna. Patik parjolo ahu do jahoba debatam ninna debatatta. Dang jadi marakupaho bahenomu debatam. Dia do lapatan ni. Atong rap mangidogugo mahita sian Tuhan di bata. Ale Tuhan di bata, say pargugoi mahami, mangulahon na upartu patik mi. Amen. Tato poti madu satta nagudangi tuadupan ni debata martangiang mahita. Ali amanami jala debata nami, na di banua gijang pargogo na suhatudusan, pardenggan basa doho, jala rudi sa liling ni liling na doa sini roham. Ay juk do hami mardosa maraduk pon ho, jala juk do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalasian nami di hatam. Unang alang asini roham, sayurupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuan nami, palua hami jala sesa dosa nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabi gima baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Aindang adong hobar ni ay saluhut do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata.
Alayak kanagabi pitor binahen ni habasan marhite sian asin ni rohana. Hinorhon ni panubusyon na marhite Kristus Jesusi. Na pinajongjong ni debatabain habangsa parasian marhite haporsyaon di budarna. Hasangapon madi debatana di kijang. Amen. Hatani debata nagabe turpuk epistel di minggut tasadarion imana tarsurat di buku Heber onom mamukka maisian ayat 17 rodi ayat 20 tajahama marsika soring ia debata warido dipake laho patuduhon tuak kasitian baga-bagai tahina naso olo mubai. Nasongon sao ditodita doi nahot jalan natugu na manurusi sahat tu bagasan ni ribbe-ribbe. Ima sahatna martua duakan atu mangihon hatani di bata jalan au peopsa. Amin. Tahatidak ko maha porsiyaw tay
songon na hinatidakkon ni dongatta sa porsiaon di sadok portibion rap mahita madok au porsea tutte bata Jehovah ido ama parkugo na suatu dosan na tumo palangi do tanu au porsea Yesus Kristus anak de bata Jehovah na sasade imana di tubuhan si Maria nagabi-gabian siato di parbadian atorang sohabuan ido tuhatta na tumaun na birtit di pamumon silatos na mati tarpajal luiban di hapunar silang na tuat tuban matoro umatan na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul siam debata Jehovah amanai parkuku na suatu dosanya di sima ibana pai mamulak sugut tu tanon mangumi halak na mangulu dohok na mate au porsea di todi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan halak Kristen akan nabadia dohot ya hasisani dosa dohot ya hatai na mandok mulak mangulu sugut daging halak na mate dohot ya hanguluan na surasuda amin. Tabigi matikting na masa di bagasan sa mingguan. Salam amanginang. Tikting Minggu 10 Dong Trinitatis 10 Oktober 2021. Sada gor Minggu, gor ni Minggu tasadarion ima Minggu 10 Dong Trinitatis doho topik Minggu sadarion debata nama noktong. Dua parhoba sadarion di hari Minggu 10 Oktober 2021 boi mata jala tarjaha di warta. Tolu tikting namasa. Sada peliat tujolo. Sadarion Minggu 10 Oktober 2021 Horiata Papung peliat tujolo si pasahotat tu Badan Penyelenggara Pendidikan BPP HKBP sialani tapasahat peliata nadumengan. B. Obar tu rencana program kerja diakoni sosial huria imana lau mendukung program kerja diakoni di pabotoh tu hita ruas marpeliat tujolo de hita marhite amplop iman di minggu naro tanggal 10 Oktober 2021 di patupa di parmingguan Manogot Arian Dohot Betari tapasahat ma pelian ta hitai lahu paksangapon guarni tuatai. 2. Konven Pangulan Nagot Tiki di hari Senin tanggal 10 Oktober 2021 pukul siawib di patupa do Konven Pangulan Nagot Tiki Imam Maringanan di HKBP Harapan Jaya Resort Harapan Jaya. Tolu parmingguan mardomu nang moru COVID-10 sia di tengah-tengah ni huria dohot lingkungan garejata domu tu hasil sermon parhalado garejata patupaun parminggu tolu hali mulai tanggal 10 Oktober 2021 masuk pukul pukul 10 dohot pukul 10 Marhiteon huriata mengajak asa sude ruas madohoti parmingguan di bagasan lasni roha. Opat pesta gotilon mardomu lau patupahon ha mauleteon dohot mauleate tutuhatta ala pasu-pasu na pinasatna dihita di bagasan satonon alani huriata neng patupahon pesta gotilon di patupa di hari Minggu tanggal 7 November 2021 di ibadah pukul 10 WIB. Songonon mapatot ding pesta gotiloni. Sada ruas ni huria nadong di ganup wilayah papungohon sebagian sian pasu-pasu ni tuata di bagasan sataon bolonon. Di pasahat ma marhite amplop na pinarade ni huria songon pilihan sian ganup ruas di papungo situa wilayana. 2. Pilihan naung pinapungu ganup situa wilayah dot ruas di pasahat tu huria di tiki pesta gotilon. Pasaton pilihan di patupa obar sesuai adat Batak laos di totohon. Tolu pilihan hamoleton sian ganup ruas naung pinapungu marhite amplop nunga di kumpulon adorang so tanggal 7 November 2021 di baheni hami manusia itu sudah ganup ruas lau mendukung pesta gotilon marhite pasahaton pilihan nadumenggan jala di bagasan lasni roha baen hasangapon ni goar ni tuhatta dung sidung tiktingon di pasahat matu panitia pesta gotilon lau mangaleon hatorangan. 5. Padidion Nabadia dari Minggu 24 Oktober 2021
patu pau ni huriata do padidio nabadia tuaka yanakon ni huriata. Tuaka natoras ni dakdanak nanaing terdidi asa Roma marguru terdidi di hari Kamis 21 Oktober 2021 pukul 10 WIB di Garejaon, Laos mambuan surat pengantar sian situa wilayah Nabe. Onom dakdanak na sorang. Nah di hari Selasa 28 September 2021 di basa-basa tuata dosa dakdanak boru niamata yantro silalahi inatai Jayanti Damiria boru siagian alamat Kapling Rawabugal Jalan Apel RT 2 RW 10 nomor 64 wilayah Bethlehem. Hipas do dakdanaki suak songoni nang natorasna. Tatanya kema dakdanaki asa sibur magodang jalan nama habiarat tu di debata. Pitu sumbangan sian ruas. Huriata nunga majalo sumbangan berupa karpet merah dohot permadani sian manang 3 ruas ni huriata. Padita dot sude pahala dohot ruas ni huriata pasahaton mauliate tu ruas nang pasaton sumbangani. Saya ditabat Tuhan ma pasu-pasu di panguluan nasida. Opat parhepengon. Parhepengon ni huria di mingguan boi mata jaha di warta. Saldo kas ni huriata per 10 Oktober 2021 huria diokoni 140.420.454 rupiah. Tu pusat 6.763.500 rupiah. Tu distrik 1.730.000 rupiah. Dana pensiun 1.464.000. Pembangunan 1.100.000. Transistoria 12.150.000. Sarana parkir dohot dalan 328.660.720 rupiah. Laos ni sosohon matu sudah ni ruas ni huriata. Asa tagarak ma peliat bulan tabe pilihan parmingguan virtual na tapatupa di bagasta nang janji imat tabe. Tuata mana masuk pahepengon ni huriata. 5 ulang tahun. Torok ni ruas ni huriana marulang tahun di mingguan 30 siahala. Pahalado dohot ruas pasaton selamat ulang tahun. Hata ni debatan namado imat tak surat di Jakobus Sada ayat 12 Martua do halak nama nao di pangujunani ay dung tawibana jalaon nama tupa hal anguluan naong di parbaga-baga tuakana holong roha di ban ima tikting nama sasaderon Horas. Shalom. Hor samarita salutna. Na hormati kami inang Bibel Pro ni huriata. Amang inang dongam parharado. Suang-songoni na hormati kami amang inang ruas ni huriata. Suang-songoni nang naposo bulung ni huriata. Songon tikting naung tabege nakin ia di hari Minggu tanggal 7 November naneng ro naing patupotama pesta gotilon di huriata HKBP Harapan Jayaon. Amanginang nungga tajalo parbueni nataula marhite pasu-pasu ni debata di tonga-tonga ni keluargata. Di bagasan nasa tao bulunon. Maulate mata pasahat tutuhata. Sailam tutabana matutu pasu-pasu dilihat tuhata dihita nang di keluarga ta salutna. Amanginang alani arop situtudo rohanami siam panitia asa ta sukses sorma Pesta Gotilon di huriata Pesta Gotilon tahun 2021. Ima marhite silua lasiroha nata pasahat di bagasan amplop Pesta Gotilon tahun 2021.
dihamu amanginang dohot naposubulung di huriatta rodo hami panitia marhite parhalado wik di bagasta tu bagasan bagasta bei lao manaruhon amplop pesta gotilon 2020 sada talehom ma sebagian siam perbue pasuk-pasuk ni debata naung tajalo di bagasan lasiroha jala moliate ma amang inang di pasahat rohanami songsongoni tu naposubulu ni huriata tu hatama mamasu-masu amin horas merita saludna
Alene bata amanami mauliate marohanami diho di bagasan sadarion di papung asini roham hami ruas ni huriam HKBP Harapan Jaya romar soba todopanmu di bagasan sadarion madok mauliate tuho di sude pangurupion dot asini roham na mangaramoti hami di bagasan saminggu boy hamele Tuhan marhahi pason di loaso mangula akka ulon nami Tuhan di bagasan tikion naing pakulinganmu mahami saluhut na napungon asiroham dongani mahami marhite-hite todim na badia asa todimi Tuhan na patauhok kami majalo sodang ni barita naulim nagabe hanguluat di hami ima pangiduan nami di bagasan obason Tuhan tangihon mapangiduan nami mangasahon goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Shalom madihita amanginang na adong di bagas joron itu hatta dohot na marminggu di bagas tabe upasat hami ma selamat hari minggu ma dihita saluhutna. Barita nauli nagabe turpuk jamita di mingguta sadarion ima natar surat sian buku Job bidu 20 ayat 10 sahat rodi ayat 10 pitu songonon ma didok disi alayanggo ibana diboto do dalaku tung sura diuji ibana au songon sere napita maau ruar Saimar si hoho do patu majujur bugasna. Sai ihut-ihut do dalanna dangdung manibil au. Dangdung huluasi. Dangdung hu laosi tona naruar sian pamanganna. Gumodang do huradoti hata aka naruar sian pamanganna asa hanguluaku sadiri alai tahe parhata sadado anggo ibana tungisema natuk manugang ibana jala guru lomoni rohana do di pasaut sai napau jungon nado sakap ni rohana hian taringot tuau jalatung marragam do akka sisongoni di bagasan rohana ima alana ubain tung tarsongkot au maradopon bohina molo sapala hupikiri akka hitir doau mida ibana nunga debata mabiari rohaku jala nasun hinagugui mabubahi au ai dangyan mago rohaku anggo mida nahulum ni parnidaku manang mida au sadiri pe na hinukupan ni hahulumun nuain ido sahatna di bagasan perdalanan di ngoluta di Portibion selalu do margati soring nata adopi di parnguluot taon sipata do ro arsak ni roha jala sipata ro nang arsak ni roha sipata do ro nang parsahiton laos sipata do hita hipas selalu do kita diperhadapkan tu situasi kondisi nasongoni jala molo diadopi halak namasai baik kelas niroha baik arsak niroha baik hahipason manang persahiton sada sasitongna nanaing ingoton ni ganup halak namangihuton debata manang akana porsia ikotoktong sidok mauliate ikotoktong ibana
uduk tu adopan di debata jalahot marsi hohot maka porsyai debata naso jadi marungut-ungut di bagasan pardalanan ningguluna ikon diadopi di bagasan hiras ni roha asa unang masa kita medabu tu bagasan dosa asa ido na naeng paingot tonon di turpuk di bagasan sadarion tu hita sada tokoh nama cai terkenal di bagasan buku Bibel tahun jala mulai sian hadak dana hota nungasai somal tabike bari tahun ima taringot tu si Job ima sadahalak nadaulat marroha jalan naburju marroha jala sada bawa na mabiar maradopot debata di bagasan pardalanan ninguluna jala ibana sai di padaodo rohana sian akka hajahaton naso hinalo mohon ni rohani debata alai dia lomo ni rohani debata ido dipergumulhon jala ido diulahon di bagasan panggulmiton ningguluna jala manang songo dia pe dia dopi ibana anggo ibana tetap do setia taat maka biari debata ibana ima sadahalak namora terkaya di bagian timur ai godang dorbiana ate molo didok di sini torop ni pinahanna 7.000 nina jala 3.000 utona jala 500 pasang horbona jala 500 halodena boru-boru akup nai macai torop akka naposona ibana dileo debatado pasu-pasu mar anak dohot marboru gabe do ibana molosongon dihita halak batak ai maranak ibana pitu jala marboru tulu halak jala gabe ibana marpinopar jadi sahat do di ibana songon hata ni halak batak hamoraon hasangapon dohot hagabeon ido na adong dingolu ni si Job hati hai jala di bagasan hadolotan na dohot parsi hohoton na maka porsyai debata disi adong do namangi buru isi namangi buru tu pangalahon ni si Job na daulat marrohai dohot na marhabiaran do debata naso olo ibana mangulahon akka hajahaton ise do na mangiburu molo diulahon akka ulaw na denggan akka manginang molo diulahon lomo ni rohani debata di bagasan panggulmiton ni ngoluna ise do na mangiburu ado kita namo boto manginang ise na mangiburu sibolis mangiburu aidanga dong pengikutna alani man dina maraotao tibana mangulului si bodutonna si soroonna disi di ida debata sakap tahi ni sibolis na mangiburu ibana ala soadong nagabe pengikutna termasuk si Job bawa halak na daulat jala na marhabiaran maradopot debata di iburu ibana jala di boto debata di iburu ibana ubaina di sukun aisyah dia mabulis ngina debata tu si bulisi aina mau tahu doau merdalani ngina ibana oh nunga dibere kuate pangalahon ni sada bawa na marhabiaran maradoponau
anggo pangatusion pamikirion di simbolis ubaen na toktong ibana marhabiaran maradopor debata marhaudukon maradopor debata jaladang mangulahon hajahaton ala dileo debata di ibana hagabeon hasangapon ido di rohani simbolisi ido bana di rokot tu debata aido dah ubaen na dioloi ho ubaen na mabiar tu ho si jopi da alana dileo kodo di ibana arta hagabeon hasangapon ninna simbolisi tu di batam dungi di dok di batam atong molo ido HP di dok roham buat ma di hosude artanai buat ma di hosude anak konai alai sadada naso jadi buaton muhosana on masada perjanjian bahwa di ramoti debatado hosa hangoluan nisi job di bagasan tantangan nanaing diadopi ibana naso di loas debata ibana mago boti buaton nisi bolisi alai tetap do pangalinggomion pangaramotion di debata mangurupi ibana asa lau masih bolisi dungi mate masude akka pinahana mate ma nang anak konna habis sude dada holani nadia dopi ibana sahat rodi pamatangna marsai tibana puru malala pamatangna bau ibana bahkan dohot akka ale-alena dohot istrina sendiri menghakimi ibana bahwa diripu nasida do alani dosa pangalasion ni si job ubaina dia dopi ibana i alai takas do ibana mangatusi membela diri si job bahwa dakea ibana mangalaosi sian aha nani dok ni hata ni debata bahkan dihiuton ibana hata ni debatado dalan di debatado toktong dihiuton ibana ido bana naki didok di ayat 10 alayanggo ibana diboto do dalaku tungsura diuji ibana au songon sere napita ma au ruar jadi takas to pangatusion ni si job di bagasan pardalanan ni ngoluna ya rope sorry mago rope parukilon rope tantangan rope hamaolon rope si taonon diadopi ibana takas do ibana mangatusi ngoluna debatado na mangaramoti dohot na majaga ai buasa didok songoni ai dung didok istrina tibana job nunga songoni ditau kok nunga habis sude arta nunga mate akayanakon sai debatami do pe hutonomu boy do HP naung sada daging saroha naung sada di bagasan keluargai alai boydo gabe mabaen dangdinggan aduh alus nisi job ketika rohata ni istri seorang istri pendamping di ibana saya songon hatani ina naritik doho nunga ta jalo na tongi dai ko jalota na pat pinuji ma debata alani dang mardosa ibana di sude nania dopan ala tetap do ibana konsekuen tu hatani debata di bagasan pardalanan ningguluna naso jadi sirang ibana sia debata aha pena masa dia dopi ibana ala ikut tok masih hohot maka posi debata jala uduk di bagasan dalan lomo ni rohani debata jala molorope nak kiningan akan namasai didok ibana ma bahwa itu adalah satu ujian
diaka na porsea di ibana jala molo marsi hohot ibana mangoloi hatani de bata didok na kininga disi ikon gabe songon sere na pitama ibana ruar sian hamaolon nania dopanna molo sere na pita mas bohadoi ditutung doi di api ate dilala ibana dungi dia tuki ibana asa bolong sude akan sodinggan asa toktong murni mas i asa molo nunga ditopa ibana dibentuk ma ibana boy mai gabe cici boy gabe kalung boy gabe wah sude boy gabe perhiasan dibentuk ala naung ditopa olo ibana ditutung jala dibentuk boy gabe mabain hiasan dungi las rohani halak lau mamake gabe bui rupane mabain tabahaulion ni akta ina rupane molo dipake ima olo ibana ditopa diuji jala molo adong na masa di bagasan panggul miton ni si Job dilala ibana doi sang sada ujian songon guru nama umpamana molo asa diboto na taba parbinotoan ni murid na ikon diboto do ikon dibayar do ujian nunga diboto mangadang nunga takas dia tu si mangadang nunga takas dada mangadang songonido nania do pandi si Job di bagasan tikion asat takas do ibana madok molope diboto ibana do sudi perdalan aku danga dong na holip dia do pandi debata diboto ibana do haudukon pangoloyokku dohot pakka biaryokku maradopon ibana asa molo masa pituau na masaon na paeton na haciton parsorionon itu sada ujian laho membentuk ibana asa gabe halak na porsia na setia maradopon debata asa lampita pakka persyayon na maradopon debata jala lam togu ibana marsi hohot mangului debata ido na didok na kiningan di ayat 10 jala laos didok musi di ayat 10 sada sai marsi hohot do patu majujur bogasna sai ihutonok kudo dalanna dangdung manibilau asa molo masa penakiningan nama saya dia dopi ibana saya dalani debata do toktong di yuton ibana hatan di debata do toktong dioloi ibana hatan di debata do toktong ditagihon ibana dan dioloi ibana hatan di sibolis nama dok ala nunga habis artana gabe tinggal honon nama debata ala nunga habis ya nakona gabe tinggal honon nama debata ima pangetusion di sibolis doi asa dan arta nagabe ukuran parsi hohoton ni sada halak na porsia mangoloi debata di bagasan pardalanan ni nguluna ha porsiaon haudukon kesetiaan maradopo debata ido parsi hohoton na mangoloi debata di bagasan panggul miton ni nguluna di pardalanan ni nguluna bahkan didok nakindang manibil ibana sai hatani debatado di ihuton ibana jala dang didok nakiningan dang dung hulaosi tonana naruar sian pamanganna gumodang do hurado ti hatana akan naruar sian pamanganna asa hangoluaku sendiri jadi dia selalu mengutamakan apa yang diinginkan oleh Tuhan bukan mengutamakan apa yang diinginkan dia sendiri alai lomoni rohani debata dalan lomoni rohani debata ido nasai di ihuton jala dioloi ibana ido dipergumulhon ibana di bagasan nguluna jala ido napi napatar ni debata asatung dibereng sibolisi parsi hohoton dohot haudauton dohot pakabiarion ni si Job maradopon debata di bagasan panggul miton nguluna sa adong do halak rupani sada na porsea boydo moloro akka hamaolon parukilon sitaonon manang parsahiton tidok
Burjuduau merminggu HP iko kutaon na songonon. Burjuduau ro manghuton parpunguan parguredean. Alay ikon masama tuau akapar suryon. Ima akapar haporsiaon na pejet may. Nasotak kas mangatusi pardalanan ni ngulu di bagasan nguluna. Dina ni Leon ni dipata di ibana mangulu di Portibion. Ay ikon toktong do ingoton ni ganup halak na porsea bahwa nunga didok debata manang ahape na masa ikon say na donganan ni debatado kita di nguluta di Portibion. Takas doi di Matius 20 lihat didok di si. Ay ida masay na dong anakku doho ganupari rasi rasaro ajal ni hasiang anot. Bahwa debata di situasi kondisi manang songo dia pehita dak kea debata maninggal ho kita. Hita dojo jot maninggal ho debata. Toho do ya kamanginang? Iya. Hita do sering lupa tu debata. Hita sering manudal hod debata, hita sering dang mardalan di dalan lomo ni rohani debata. Alayang ko debata manok tong do mangaramoti mangyelenggomi dohot mamasu-masu ngolu ni akka namarsi hohot maradopon ibana. Jala ido na ni haposi si Job tung perupani ro akadungan na lau manguhumi. Bahwa boy ibana satokin gale imadina dinokna di ayat 8 alai idema tung sura lawau dopak kabicaran dang disi ibana mula kamu se Tuhan sedutan dang dapat au ibana disi mulo mangula ibana tukan utara dang dapat tatapoku ibana molo martabuni ibana tukan dang sina gabe dang idauku ibana. Jadi bodo rupane di suatu saat bodo ay di dia do Tuhani lululu do rohakini na adong usun ede dina masa parsorio tu ibana dungi adong madikarang ibana sada ede lulu lulu do rohaki di dia do debataki lulu lulu do rohaki di dia do debataki boa inar pane ala ro songgop akaparu kilon tu ibana gabe say lulu lulu rohana tu debata jalanain idu toktong di bagasan perdalanan ni nguluta asai ko toktong hitab ro tu adopan di debata jala toktong kita marhaposan tu debata di bagasan perdalanan ni ngulu asa unang mardala kita di bagasan haholomon nanidok na disi ay molodau kita molodang mardala kita di dalam lomoni rohani debata piterodo sibolisi mangarongop pita sahali silap pita idok bana idokon isada petrusi ate ayat 8 ay namau tau do sibolisi mangalului siboduton naninna. Jadi ikon tetap do hita waspada di bagasan perdalanan ninguluta di Portibion asa toktong kita marhabiaran tu debata nang pero akahamaoloni bahwa dakta boto bahwa kadang-kadang boydo suhar di rohata alai anggo di dalam ni debata sitong doi laho patuduhon sakap na di bagasan perdalanan ninguluta asa tung takas tatada ibana bahwa ibana debata na setia ibana debata na mangurupi ibana debata na setoktong rade madongani hita samolo rope akasi taonon molo didok di sada Korintus 10 ayat 10 didok di sihaposa do debata dang loason na hamu ujunan lobisian gogomuna ibana parohon pangujunani laos ibana do mabaen hapatean na asa tung tartao kamu asa molo diloas debata ro diuji sibolisi hita nang dang diloas debata hita sirang sian ibana diramoti do hita dilinggomi do hita dilindungi do hita jala ikon taingok do rupani tu hata Tuhan Yesus Kristus sadiri pe
lao ro dinaroi bana tu portibion mangadopi parukilon si taonon dohot silang alani dosata di oloi ibana do lao manuhuk silangi dang lari ibana sian kenyataan alai bohado ibana mangadopi situasi nadi perhadapon di bagasan nguluna toktong do ibana marsi hohot manguloi debata toktong do ibana setia mangihutod debata dang gabe madabu ibana tu bagasa padilian dang gabe madabu ibana tu bagasa dosa alai justru laos disima naeng di papatar debata gogo ni huasona mangurupi akka na marsi hohot di bagasan haporsiona jala molo taingot rupane ujung ni ngolu ni si Job gabe si dua lopi do artana mulak muse jala mulak muse yanakonna nasapului jala umuli muse buruna natului jala disima huaso ni debata asadang di pasobu debata di ujian nasahat tu ibana dihamonakon ibana dan madabu ibana tu bagasa padelean alai toktong ibana marsi hohot maka porsiai debata di bagasan perdalanan ningguduna di sido debata manglehon asi dohot holong ni rohana pasu-pasuna na toktong setia lau mengurupi akka naporsea di ibana asamolo salpupe akka arta na di portibion ahado na solo salpu molo tatadikon pe akka namasa di portibion ahado na solo salpu nahotro di saliling nililing na ima Jesus Kristus naong Roma kokopita ay didok di Heber 10 ayat 8 didok disi ia Jesus Kristus songoni natuari songoni sadarion lo songoni do rodi salileng di delengna debata namanoktong do debata tai Jesus Kristus namanoktong do tuhata naung ro paluhau kita na setia toktong mangaramoti dohot madongani hita di perdalanan ninggulu tahun alani unak kita daosian ibana gomos mata tiop tuhata Tuhan Yesus Kristusi asaboy hita marhamon nangan ia rope akan namasa di portibion boy hita toktong makat jongjokon hasitongan ni barita nauli ni Kristusi jala songon naung ta adopi ate akamanginang nunga landai sonari kopi saplusia jala di lingkungan tahun nunga dangadongbe tabigi ate akka manginang i hahomion ni debatadui lau mangaramoti mangalinggong mi hita saluhutna gabe boy hita marhiras ni roha jala tu minggu naneng ro masuk mahita muse tulu hali mar minggu ringgas mahita toktong mangoloi manangihon hata ni debata saleleng di luas debata hita mangolu di portibion asa angge sahat hita tu si tujuan ningoluta ima surgo hasonangan naung pinaradena di hita asabu hita sahat tu si naeng do hita ditopa saliling di portibion diperbaharui ngoluta saliling di portibion asa lam tu pitana asa lam tu badiana asa lam tu uduk nahita marhadaulaton songon si Job di bagasan nguluna marhadaulaton marhabiaran na soolo ibana saor tuaka ulaon hajahaton alai sai di pajamut dirina lau mangului debata di bagasan nguluna atong sai di pargugui debata mahita toktong debata nama noktong do debata tai na toktong setia mangaramoti madongani hita alani hot mahita mangului ibana saliling mangulu hita di portibion Tuhat tama nama masu hita amin ali Tuhan debata manami moliate marohanami diho dia sini roham na mangaramoti hami sahato bason boy hami Tuhan marhahi pason jala boy hami ali Tuhan di luaso ro marpungu tu bagas coromon manangihon hatam dabadiai manangihon soaram lau mama kuling hami asa toktong hami Tuhan daulat marparange toktong hami marhabiaran maradopoko
naso jadi hami saor tuaka ulaon hajahaton jala ido toktong na pinengotonmu tuhami ubay nasay odop pami Tuhan rotu bagas coromon lao manangihon pangajarion dot panugunugonmu di bagasan hatam asa anggiat lam tu pitana nang haporsion nami di hadapanmu asima rohamali Tuhan say pasu-pasu masalut ruasmu namar pungus sadarion asanggiat toktong hatami di bayan nasida nagabi ujahan di bagasan perdalanan ninggulu nasida hatami toktong di huton nasida asa bui nasida Tuhan marhamunangan maralohon ela-ela ni sibulis na portipion Tuhan dison mangido kami tu saluhut akaruasmu na di bagasan parsahiton asalianonmu toktong hahipason ima ruas di huriam na adong sian wilayah Galilea na tongon nasida diopname di rumah sakit Prima Yani Utara ima Nyonya El Manik Borusi Manjuntak songoninang amang situa M Situpul songoninang sian wilayah Bethlehem S Tambunan na dirawat di rumah sakit Ananda songoninang si Ronald Sihakian asima rohamali Tuhan tibotohodo saluhut songo dia pakilalan nasida di partikianon rohami itu hadapanmu Tuhan mangido asido tolong di roham asal lehanonmu di nasida hahipason di pardagingon hahipason nang di partodion asa ya rope Tuhan akan namasan dan hidupan nasida toktong di haul nasida hoali Tuhan marsi gatung nasida tuho mangido pangurupion dot asini roham jala toktong nasida mamuji pasangapun kuarmu na badiai molotung adong Tuhan karuasmu na di bagasan arsak ni roha homa ali Tuhan na mangapuli nasida be asanggiat boy tarapul roha nasida dia kaparsirangan sianakan na hinolongan ni roha nasida ramoti saluhut ruasmu sian namait mesahat rodi na batua asa toktong nasida Tuhan di bagasan pangaramotion ni asni roham Tuhan ruasmu na marulang tahun di bagasan sadarion sahat tu hari Sabtu na nengro asi roham say pasu-pasu manasida marlas ni roha dina nilehonmu dina sida gajak ni umur tabasa tahun umur nasida basa-basam doi Tuhan di pasahat tu nasida ajari manasida mamilangi aka ari-ari na pinasahatmu tu nasida jala toktong nasida marhabiaran maradok poko di bagasan perdalanan nguluna unang luas nasida Tuhan daosian ho matoktong na manugu nasida asa toktong nasida Tuhan mangulahon lomoni roham Tuhan songon itu di bagasan tikion mangido hami tu hari marsugut naing patupaon konven sa distrik di Huria namion asiroham sayhoma na mangalion hiras ni roha di saluhut akan aposom lau marsaor raboto di bagas corom di inganan namion homa napati rohon lakana sida jalan napadohon nasa parmaraan pasu-pasu nang amang preses nami lau manguluhon ulau ni jala homa toktong namang gonggom hami saluhutna songon Tuhan direncana nami ima huriam HKBP Harapan Jaya naing patupa pesta gotilon ima di tanggal pitu naing rok Tuhan nunga hujalo hami kadengga di basam dohot pasu-pasum di bagasan nasa tahun bolon asiro hamli Tuhan saya jari mahami makam mulia Tuhan itu julum marhite narade rohanami Tuhan lau pasahaton pelean nami tujulum jala marhite nahu pasat hami Tuhan bui ipakeon dia akan narikot di tonga-tonga di huriam HKBP Harapan Jaya jala di bagasan tikion adong sian nakaruas ni huriam na mangalehon aka sumbangan na laho pasikopon di acara konven tuari marsugut di leon nasida karohana sida Tuhan marhite aka pasu-pasum sailam tabaya aka pasu-pasum tu nasida li Tuhan asa anggit lam gada aka denggan di basam tujuluan nyarion dibalik di naung pinasahat nasida silas ni rohana sida tu huriami tabamu Tuhan aka silas ni roha tujuluan nyarion gabe marsangap guarmu ala siakodo haroroan ni pasu-pasu alani lam tabay ma aka
pasu-pasum tu saluhut ruasmu nama ngalehon rohana guguna pikiranna tu tonga-tonga di huriamon asanggiat bui Tuhan mardalan huriamon di bagasan lasni roha Tuhan di bata manami nang dinalaw mulak kami nun sian bagas coromon sahat di homa tok tonggulu nami jala homa nang mamasu-masu saluhut nang kapamarita nami pe sabui tok tong nasida Tuhan margugu lau manguluhon negara namion di bagasan hademahon dohot lasni roha ima pangiduan nami Tuhan di bagasan obason say tangihon matang yang nami mangasahon gowarnya nakmu Tuhan Yesus Kristus olo ima pangiduan nami hobar tulomu ni roham amin marede mahita laos tapasahat ma peliata tujulo Thank you.
Patangnya kon ma pelian ata papungun to do pani debata martangyang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silolehona denggendo na sauli basa na mauliyutus upasat hami masih anani leon mitu hami pelian nami tuho. Sai jalo mai gabe wap na hucus di culum pasu-pasu mai jala ramoti asa huparhasia kami pilianon pati bulhon harajaonmu di tongan-tongani huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite todim asalam hutadahami godang di sileholehomi tuhami asalam girgir hami madok mau liate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang sai pinarbadia magwarmu sai Roma harajaonmu sai saut malomoni roham di Banotongon songona di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari sesa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami togiho tu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita disodakon Tuhan debata mabohina tuhita jala asima rohana midahita didopakon Tuhan debata mabohina tuhita jala dipasaor honma damena tuto ditabe. Hami parhalado HKBP Harapan Jaya nama kubasi sadarion dohot tim musik multimedia madok selamat hari Minggu ma dihita saluhutna horas ma dihita tuhata ma nama masuk-masuk.